Ini video bangke la pulo nang le tum si scan ang suru malong pen gari nam chi pulo tangte nili channel long le subscribe ing no la pen nang le tum akom tam matan do recompense tame nang le tum scan am suru malong gari thek malong po la si nang le tum si channel long kimilang pulo tangte nili channel long subscribe ing no la pen like comment ta nang pidon ta la pen nang share ta nang share pita si nili ke channel long kimilang la si non no bangke video le lang pon lo na